Bon, nos tur aña riba dia 29 di sèptèmber nos ta bin misa akinan na kapèl di San Miguel, anto nos ta selebrá di un forma spiritual e eigenlijk e selebrashon pa loke ta trata bario Boca Samí ku ta alabes tambe nos patrono San Miguel. Kuminsá huntu ku nos grupo di familiarnan, hendenan ku ta biba den bisindario i alabes tambe e debotonan di San Miguel ta bin huntu reflekshoná, interkambiá i selebrá e dia tan grandi pa nos aki. Awe ta djaweps, nos a skohe pa hasié di un forma masha trankil, otro aña ku Dios ke nos tin riba djabièrnè, te ora nos ta hasi mas tantu. Si bo mira tin un komishon ku ta kai bou di señora Mayris. Nan hasi diferente aktividat, na final nan tin un drive thru pa asina ey tur presente por haña algu di bebe i algu di kome. Aparte di San Miguel, Boca Samí ta un bario piskadó, un bario hopi kreyente, e fe ta hopi altu, nos ta kòrda for di tempu di Pader Römer bin ariba, Pader Römer ta un di nos, laga nos bisa e tabata un monseñor tambe ku a yuda eduká, forma, edifiká. Pa asina ei kada hende di bario Boca Samí awe ta mas fuerte spiritualmente. Aparte di esei, el a duna nos tambe enseñansa familiar, kaminda ta tene kuenta ku e hogar, pero tambe ku e bida ku un tin ku yuda otro. Anto for di esei tambe ku e Padre Römer bin ariba, nos a sigui haña diferente pastor. Akinan nos a tin señor Elton, tambe pastor Elton. Awor aki nos tin Pedro, pero e loke ku ta hopi grandi pa nos ta e humildat ku nos tin den bario Boca Samí, pero e kompartí un ku otro, anto e bida familiar. Pa nos e bida familiar ta konta mas ku tur kos. Anto un ta yuda un otro, anto na final nos tur ta biba bon. Nos kier a Yama danki na e Komishon di Maires pa e trabounan ku nan a bin ta hasi i pa nos i tambe komishon ku bo tin Tila i tambe Malen i otronan. Naturalmente na tur e debotonan di San Miguel pabien riba e dia di awe i e reflekshon di awe i nos ta pidi tambe pa tur e lokualnan ku nos a bin ta haña di San Miguel den bario Boca Samí i bisindario pa esei brota tambe den kurason di otronan, pa asina nos por papia di un pais mas sano, mas salú i mas sigur, kaminda tin mas kompreshon, mas komprendementu pa otro i pa asina e nos ku ta yunan di Kòrsou por ta satisfecho ku loke nos tin, gradesido ku loke nos tin i kompartí un ku otro mas i stòp di biba pa tur loke ta den laira, pero biba loke ta den bo kurason.